Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everybody. Welcome to this English class with me, Bu Irma. How are you going on today, students? I hope you're all in a good condition, keep spiritful, and always stay safe ya. Okay, before we begin our lesson today, let's pray first in order this lesson can be useful for us. Jadi kita berdoa dulu, semoga pembelajaran kali ini bisa bermanfaat untuk kita semua. Let's pray together. Okay, class. Sebelumnya, Bu Irma ingatkan dulu, don't forget to state your presence in Google Form. Nah, linknya sudah Bu Irma share di Google Classroom. Kalian tinggal klik linknya, kemudian nyatakan kehadiran kalian di sana, oke? Nah, today we are going to learn about something which is familiar in your daily life. Jadi, materi kali ini itu sebenarnya sudah sangat sering kalian temui di kehidupan sehari-hari. Nah, daripada penasaran, let's start our lesson. Okay, today we are going to learn about personal letter. Tujuan dari pembelajaran ini adalah agar kalian dapat menganalisis fungsi sosial, struktur teks, dan unsur kebahasaan dari teks surat pribadi. Kemudian, yang kedua adalah agar kalian dapat menulis teks surat pribadi dengan memperhatikan fungsi sosial, struktur teks, dan unsur kebahasaan secara benar dan sesuai dengan konteks secara kritis dan mandiri. Mari kita jawab pertanyaan ini dulu ya. Years ago, when there's no phone, no social media, can you guess what were people doing to keep communicating with others in a long distance place? Bisa nggak bayangkan dulu mereka pakai apa untuk berkomunikasi? Yes, that's right. Personal letter. Have you ever sent letters to other people? Pernah nggak kalian ngirim surat ke orang lain? How do you write a letter? Are we still needed right now? Kita masih perlu nggak sih personal letter di zaman sekarang? Can you mention the newest kind of letter in this era? Yes, it's email. Now let's see the definition of personal letter. A personal letter atau biasa disebut dengan friendly letter is a letter that is usually addressed to people you know personally. Jadi, surat pribadi adalah surat yang kita tujukan untuk orang yang benar-benar kita kenal, seperti friends, family, dan lain sebagainya. Kemudian, purpose of the personal letter adalah to inform that the sender wants to tell an important thing that like personal feelings, thoughts, or experiences which are meant to be read by a specific person. Jadi untuk menginformasikan bahwa pengirim itu ingin memberitahukan tentang perasaan pribadinya, pemikirannya, ataupun juga pengalaman-pengalamannya kepada orang yang dituju. Now, let's study about the format of personal letter. Format atau bagian dari surat pribadi terdiri dari heading, salutation atau greeting, body of letter atau message, complimentary sign or closing, dan signature. Now, let's study about the format of the letter. First, heading. It is written in the upper corner of the page. The heading contains the address of the sender and the date of writing. Jadi bagian yang pertama itu adalah heading, di mana terletak di bagian atas surat. Dalam heading ini terdiri dari alamat dari si pengirim dan juga tanggal penulisan surat tersebut. Next, salutation or greeting. It is written in the left-hand corner. Jadi setelah heading, bawahnya adalah salutation. You can begin with the word dear, hi, hello, then followed by first name of the receiver and ended with comma. Jadi setelah kalian nulis dear, kemudian kalian kasih nama orang yang kalian tuju dan jangan lupa kalian berikan koma di belakangnya. Next, number 3, body of letter atau message.
In the first paragraph, you can begin with telling your experience and tell your aim and reason of why you write the letter. Jadi di paragraf pertama, kalian bisa menuliskan kenapa sih kalian menuliskan surat itu, atau alasannya atau tujuannya. Next, your second paragraph is your message. Di paragraf kedua, kalian bisa menuliskan pesan-pesannya apa. Then, at the last paragraph, you can state what you expect and your... The next part is complementary sign or closing. Your closing can be written as follows. Jadi untuk closingnya, kalian bisa menuliskan your friend, yours truly, yours lovingly, with love, dan lain sebagainya. Jangan lupa berikan tanda koma di belakangnya, sama seperti salutation atau greeting. The next is signature. It refers to the sender's first name and it is put after closing. Jadi pada bagian signature ini berisi nama dari si pengirim surat. Okay, this is the example of personal letter. Nah, jadi ada bagian heading, yaitu ada address dan juga date, alamat dari si pengirim dan juga tanggal penulisan surat. Kemudian ada salutation, Dear Vicky, kemudian bawahnya adalah body of the letter. Nah, body-nya ada opening, sharing current and past personal news, responding the expected, unexpected personal news, yang intinya menceritakan tentang pengalamannya seseorang. Nah, kemudian ada complementary sign or closing, pakai kind regards, dan yang terakhir adalah signature Rahul. Okay, have you got the point? Nah, Birma tanya dulu, what is personal letter? Yes, that's right. Personal letter adalah surat yang diberikan kepada orang yang kita kenal secara pribadi. Okay. Can you mention the part of personal letter? Yes, that's right. You're so good. Oke, Bu Irma harap kalian paham ya dengan penjelasannya Bu Irma. Nah, sekarang let's do the exercise. Bu Irma punya 3 teks. Semuanya ini sudah Bu Irma share di Google Classroom beserta assignment-nya. Nah, yang harus kalian kerjakan adalah membedakan 3 surat tersebut dengan mengerjakan assignment ini. Yang pertama, to whom do the letter sent to? Kepada siapa suratnya dikirim? Do the senders know the receivers personally? Apakah pengirimnya tahu si penerima secara pribadi? Do you think the letter discuss about personal things? Menurut kalian, suratnya itu mendiskusikan tentang hal-hal pribadi nggak sih? Kemudian, what matters do the letter discuss about? Kira-kira hal-hal apa saja yang didiskusikan di suratnya? How do the sender send the letter? Bagaimana mereka mengirimkan suratnya? By post or email or both? Nah, jangan lupa give the evidence and reason. Berikan bukti dan juga alasan kenapa kalian menjawab itu. Diskusikan dengan teman sekelompok kalian, dan kalau sudah selesai jangan lupa di-upload jawabannya di Google Classroom. Okay, hope you understand. See you next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.